Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo Rongchekme Karbi Son Ingti Joysing Ingti asopo amen patta number 343, dak number 325, Beri rit inglong sai kachotikiji pura rit pansi thengpi amethang ahem kachikimji pura inut LB Rai deputation staff Forest Station Umjakini rengsarlo inut beat officer abangphu aning keho kedokok ajok thengpi kethe anke bengdun-etsi Meghalaya anat chojordamdetlo. Pherangke karju ahut emethang ahok alam chethan nangkoklo. Non lapuson keklem along MR atum aphan aduk kanghoi lusini pabengsi kedamtang niphai 12 Jangmi achiklo ejon porphai 11 parchet along Meghalaya pen saktiman atruck thapponsi Meghalaya chojordamdetlo. Non lapuson akaprek akhei Karbi Anglong along akhi anta kachithidun lake LB Rai aning keho kedokok ajoklo. MR Joysing Ingti aphan lamthe eson pen chingkisi Joysing Ingti abang phereduk pen ajok phan 17% anke thengpi bengponsi Meghalaya chojordamdetlo. Lason alam pherangke atum arjudun longsi adim aklong along humridamlo. Hadak kahumridam ahut LB Rai abangphu pherangke aphan suri 12 case kipi ta kabor-i. Amri Mojadar, Moya Sing Bey, Borsing Bey, SGB, Hukum Sing Ingti, Rongchek Center Development Committee amaiphi lapen pherangke atum ahok alam kachiniji aphan arjulo. Ahok alam abangke range aphan pachinine pinsi bangso LB Rai abang klemplut pusi arlo alam ripdunlo. LB Rai ke thengpi ke-e nangji abangphu le non Karbi Anglong athengpi anta chobengdunsi Meghalaya anat kachojordam ke Karbi Anglong arat atum diya unji ma? Lapen ke Forest Department pen kopi akangsai piji? Non lapuson keklem pen lamki keklang along Karbi Anglong Autonomous Council kachari jakong kethenei Doctor Tuliram Ronghang CEM thengpi kanghu along ardi pidun pen ingsai dun pame nangji pusi cheroktok arat atum akar-i do. আমিতো যোৱাকালি এইটো যিটো মানে এই গৰখা, গৰখা সন্মিলন যে, শুনক, যোৱাকালি গৰখা সন্মিলন হৈছে। আমি ৰেঞ্জাৰ ছাৰৰ লগত আমি গৰখা সন্মিলনত আমি গৈছে। ছাৰ, সোধক ছাৰক। যোৱাকালি আমি অহা নাই, সোধক, তাতে আছো। Penap alongle ta kalilo, lake apatta ke ajir ding o elang chiklo jon throk ne alom lamsi dolang laso patta, si neli abangke aphrang pen sar ani alongle lo lake. An pini penap alongle kali, akheti mata nanglitum theklong, pini penap kalilo, samsu ke-i pen danglok, chek abagan, ajosi laso ahormu dolo. Lasi neli ke chokji bon pu department along si ele klemun pusitame chokpo bon pu abang lo. Lasi neli abang athengpi abang chepilo, belek akheti kelarpo pulo, ladet de, ladet kereng un-e pusi, anaros akheti apai klemji pusi neli laso kheti kelarji pusi, laso athengpi chepi, mate hem aphan ta chokpo bon pusi, department amonit apot la-an ke nangkeninelo bon pu amatsi neliphan ta nangjinsopo bon pusi, neli laso athengpi chepilo, mate che-use-ipo, hem che-use-ipo pusi kachepilo. Komatlo laso athengpi nanghang pon kan te? Nanghang abang ke alangli Rai sangho abang si nanghanglo. Amen ke son. Amen abang chinine, nam ki ase? LB Rai. MB Rai. LB Rai. LB Rai. La alangli deputation staff. Deputation staff. মই এইটো মোৰ নিজৰ খুচি নোৱাৰে। Adong do hi amatsi neli ta to pusi pukok la the neli sakori aphan ta kematha. Ane si gari hum pon-etlo pu nangliphan konsi poisa nangpiklo? Neli ke, neliphan ke sekai si nangpipe aro gari ponpo pu nangpupe. Ne la-an arni ke netum thengpi ponpo pu nangpupe. The nangpu asonte kopine kachingvai nangji pute rong along kachingvai nangji pusitame alangtum nangpupe den mat neli kachingvai thekthedetlo matro, thengpi rotji pu chot an mati anke keponji arni ta kosonne pu thekthe. Jat neliphan nangthanthe. An poisa pu ta neliphan ke hiki de nangpipe. Lapu jatlo jo. Pine la pon longle te pu pine nangkether kehap do ma? Nangkether kehap abang ke ave setame adom do hi nang nakelang pusi neli chephere duk amatsi alangphan ne to pusi pudun chot. Pilo pu ke alangli. Nangthengpi ponji pu mati anke. Nang forest amonit le nang kopi pu dosi nangthengpi rot-et pu alangsi alang nangpulo he. Si neli abang ta alangphan phere hi kamatsi to pulo he. To alang depot, alang ne ke, kone pulo ke puji. Deputation staff. Deputation staff ta le ho la pulo puji. Beat officer. Deputy Ranger pu mati. Lasi alang nangchethan abang si Deputy Ranger pu pulo si. O, Waisong sir aphan ta kethelo pu tin kok amatsi neli ke, to pulo he. Nanglam, alam abang beng hai hidetlo. To, labangso longle aphuthak abang ke ahokpetlo, la non longle ahemphu abang ke alangli binong lo. kesar arni pen ta alangli si, alanglitum si keklem alongle lo. Lapen labangso alongle abang ke nelitum sorkari gaonbura pen rapsi alangliphan amena alongle apot patta pinang pu nelitum si sorkari gaonbura atum pen chingvaisi alangliphan kedamtang ningkan 2022 aningkan si bangso patta klempilo. Lapen khajana sitame kedamtang, Rongchek area sorkari gaonbura lo. Laso thengpi alam keklang aputhak nangli kopisi thekdun long pen ningje khat, khat, khat. La thengpi alam ke abang ke nelitum aphan thang akhobor ta ave, lasi nelitum thangta chinidunde, lapen pini ansi nelitum angton alam chinilo, lapen adim amat ta pini ansi nelitum nangle longpinlo. Amen. Neli men ke Hukum Sing Ingti, neli dak Rongchek Center Development Committee a President iklo. Lasi nelitum karjulong mo pen ta nelitum chethanlo. Nangtum kethom ahut pen chingkilo. Modern asarthe along hala local GB alongsi chingkidamlo, hadak pen ateng tin kok sel nelitum dak thengpi rot longbin si nangchethanlo. Neli karju ahut ke. Lasi laso ateng non ta halatum bhul, bhul lo pusi alam chiklo, halatum ta bhul lo. Lasi non nelitum ke la non asonsi akaprek kaprek alongle along seta lapuson kerot thap, keklem thap abang ke dani order ke-en nangji. Neli puji ke thepi puji ke forest department atum lahai thengpi nangrot det amena atum si keklem pu. Labang klem kedet asonte pu. Athe alangtum order long non longle nung ta alangtum si jadut lo pute. Local atum kenep dia tovar avelo atum ke. Pusi neli pu mi. Athe alangtum kenep nangji atum ke. Tovar alongsi khang nangji ke. Seta non alangtum ke amena atum si a machine kevan, amena si jat ahormu chevan plang si dak kam nangkeklem. Komat atum abang lo? Lake forest atum ma lo, la alangtum ma lo. Tot phrap atum la. Oh. Ala hala angsong apikrep ke komat lo? Apikrep ke abang ke lake dak local atum lo. Hala ke abang, sai tiki pharman. Oh, sai tiki pharman. Lasi laso nangkebeng abang latum alanglitum si, non ason jo latum si ahormu chevan pen si panang klem dan. Ante along kaprek kaprek lason keklem ason arang ring do ma? Mane ha madan along pu alangtum ason pu la madan along kehang amtang, hadak pen jonis nangpuri lok dak ma. Madan along en ponbomlo ma? Ponpe, hadak abang kehang damlo. Madan a local GB pu man thanlo, LGB ha. Hala aphan rong asarthe sing klemlo, rong asarthe abang klem moi pusi nang pusi neli klem longlo pusi mo nangthanglo sar ta. Komatlo kehang dam ke? Kehang dam alangtum lo. Forest atum? Alangtum lo. Hala pen ajoine si tinkok pusi mo nangthan latum. Forest atum si hadak madan along, madan Karbi arong ma Tiwa arong? Karbi. Hadak si kehang damlo? Kehang damlo, asarthe abang tan ke kesang ya hem anta, non senar hem along lo tuwin namuni ta longlo. Hala dak nang ta ponder pita hadak lo latum si dak si bha dampo. Dongmepi arong ring aputhak kedamtang APHLC Kursing Timung kaningje alam aputhak lamklar kipipon. To, te dak nelitum Dongmepi angkang along kedamtang April tarik 8 arni ladak APHLC atum meeting nangdo. Lasi alanglitum laso abangso aring aphan alanglitum kopine matha dam. Tame ladak ke ala alangli ala Kursing Timung pusi pu, lasi la Jal Jeevan pen chenglok kopipine patang pak dam do. Tame alangli ahokpet ke lason pupe dani sami itum dak Dongmepi arat along ke kangchir mate isi kelang-it pensi CEM sir along mesen avarsai lang mane pusi ilitum ring chohangdun pen aring ta alanglitum, alanglitum bang pudam le habit angbong si ke-e pu kali lake 100% chobai. Lake habit kali kopine asigun arong kopine habit do ma dak ave alanglitum habit, konatsi habit ma mate konatsi kangthai ma alanglitum ta chini. Sitame habit punai pu abangke asapso singbar becha dibo nelitum matha. Lasi ladak abangke nelitum Dongmepi arat ke mai meeting pen chenglok kopine lason program so ajat bitha bo. Malhai kebi along sitame nelitum isi akejoi ke avarsai longpon. Lang abangke damtang ke ave nelitum ke sitame non laso aring penta kopine kecham kangthi pen chenglok kejun sitame nonsi asapso kelang apor ave masi ladak sapha avedet sitame nelitum komat ahin pensi labangso aring nangpi lo. Lapen laso aring nangpi abang nanglitum karju pen choro lo, ni angcholo lasi laso aring nangpi abangke ladak nelitum 6 nong Bithung Rengsama pen chotoidun MEC pen chotoidunlo, akehai CEM, lo non ke CEM Doctor Tuliram Ronghang si alangli aning kangsam pen nangpipon lake PNRD scheme pen. Pen abil sitame nangpi-iklo. Lasi nelitum abang aning arong olo mane mane akehai atum nangpudun, mane kepupon je lake habit angbong echok, kopine kapangho, kopine pu abang kali nelitum isi kachinghon nai. Tovarpi angbong lake, atovar ta dak pen kengkam hini kethom, kengkam kethom ta ave, kengkam hini anta tovarpi lo lake badu sitame, theklong phrong lapen ke, jujun poni, chosok poni pusta ladak abar sai dolo. Joike pen dolo si. Nelitum nangkarju alamthe abangke neli bai dak pen laso alam boi nangpidun abangke la-an si pachini cholo. Ke akhai Kursing Timung sitame nelitum aphan je lason nangpu apot ke alangli ahok lo, party organization lapen ke, isi inut abangphu candidate lo, lake alangli matha mesen abangphu, neli baduta mesen abangphu pulote lason ke pudunde asonte. Lahai ke klemlo melo pusi nangpuni pulo. Tame laso alam abangke nelitum asapso ne oi chet, mane ne oi pithang yanglo. Lasi lason abangke nangpupe ra akeme atovar nangthan bonsot nelitum kadokave arat tame alangliphan kurvang thu pu. Sitame non ason abangke alangli nangpu abangke nelitum condemn lo alangliphan. Meeting si nangdo mate pu. Kopine pulo tangte lahai rong asor development achivan kopine ke, aning nangkangsam nangsi chinai ma pu. Neli det matha abang. Sitame alangli abang laso abang nangpupe pulote, laso abang nangmathathe pulote alangli next ephrang abang aphan abangke alangli kachematha thu nang thuchet pu. Kedamtang me ulo mane ma hin ulo mane sitame non, laso alam abang.